Alaros þryggjast það sigur í mörkuleik sem þið leiðið eiginlega samt tíman í kvöld. Hvað er hérna, leiðið mig gegnum, hvað er að gerast þér á því? Sko, mér veist við bara eiginlega svolítið við verðum stjórnarleiknum og Njarðvík er að halda sig bara inn í honum á vítalínu. Ná okkur sóknar frákstum. Þetta var hérna, Benni var klókur í byrjum vetrar þegar hann sagði að hann væri með stóra menn og fengi aldrei neitt dæmt á það. Hvaða lið heldur að fá í langflest víti í deildinni? Njarðvík. Og svo er hérna Chas og Dwayne, þeir sparka löppuna frá sér, hver ein eftir þriggjatörskoti. Þannig að ég myndi segja að þetta væri flott eða sóknarvilla. Hvað heldur að við séum búin að drilla? Close-out er hliðin á þeim. En við brotum aldrei á þeim. Nei. En samt er, þú veist, er bara hérna risa play þar sem að Dwayne fær þrjú víti. Fóti og snertir hann aldrei. Þannig að ég held að, þú veist, það er rosalega að vera erfitt fyrir okkur að vinna Njarðvík ef þeir eru verið að drátta á vítalínu. Ja. En svona, hvað segja, svona áræðnin hjá Þórsliðinu í fyrsta leiknum og svo í kvöld, þetta er bara svart og hvít, sammála því? Já, ég var ánægður með seinni hálfleikinn hjá okkur í Njarðvík. Þú veist, varnarleikurinn og það var svona meiri ákefð, en sóknarleikurinn okkar var bara slagur. Við fundum eitthvað lausnir og vorum lítið að koma til teginn og svona. Þannig að, þú veist, mér finnst að við erum búin að spila bara vel síðan í seinni hálfleik í Njarðvík. En svo er Njarðvík bara með frábært lið. Þannig að, þú þarft að spila rosalega vel til að vinna það. Frábæran leikmann í Þórsliðinu á þessu tímabili í Tómas Eval drasla sinni. Spilaði rosalega vörn hérna, allan leikinn og setti svo þrist fyrir þig til þess að loka leiknum hérna þegar það er 10 sekundir eftir. Þetta er aðeins sagt með hvernig er að vera með svona strák í hófum. Já, þetta er alveg bara ótrúlegt. Ég var einn bara að skoða minnbænt af honum. Ég var eitthvað svona nördast í gær hérna, þegar við vorum að spila við Keflavík fyrir tveimur ári síðan. Við vorum með Glyn Watson og Lucio og sjá muninn á honum. Hann var bara þá eins og smákrækka. Ja. Núna er hann bara orðin eins og tröllkall. Ja. Það er rosalega erfið. Og mér finnst rosalega skrítið að Tómas Þorlaug Hreggviðsson, hann fær ekki hérna einustu villu dæmda út af þegar hrökkvallir á honum að dræfa á körfuna. Þau tekið eftir þessu? Ja. Ótrúlegt. Hann líka kannski að veitna þess að hann er ungu leikmann. Já, veist, já, ég meina, en í öllum öðru deildum þá, ok, ef ekki aðeins að trýta, er hann ekki unga stjarnar okkur deildinni? Já, trýtum hann aðeins, gefum honum smá mola, já, gefum honum að borða. Næsti leikur í Ljónagrýrinu á fimmtudaginn, þið ætlum væntanlega að mæta með þessa áræðinni aftur kamp í tvo hálfleik. Já, ég held að þetta verður bara fínt, eins og Benni sagði, þessi serið er bara rétt að byrja. Já. Og þetta kemur ekki dóast að þetta verður löng serið. Veist það ekki, Lárus, gangi ykkur vel. Já,